33, Minister Suzy Camelia Römer a inspire ami ora mi tabatin 7 aña na Kòrsou, e tabatin 33 aña. E tabata minister di Hustisia. Hulanda a presentá un deal kaminda Kòrsou su hendenan i Antias mester ta second class citizens. Second class citizens. E no tabata kontentu di esei. El a rip the documents apart. E tabata 33 aña. E tabata onbeskòp e dianan ei. Olivier ta onbeskòp. Si ami kibra e papel aki, mi ta onbeskòp. Pero ta mesun kos. M'a siña for di nan. Ami ta e ekonomia, bosnan tur tin yu. Lokual ku ta sosodiendo ku ami, ta bai sosodé ku tur bosnan su yunan. Anto esei ta un garantia. Pasobra no tin niun hende ku por mustra mi un multimillionaire den e pais aki ku a sali for di nos. Niun. Anto dia esei sosodé, nos ta move dilanti den progreso. Den un reunion ku minister, nos a sinta pidi minister kiko ta e kosnan bo ke. I no ta splika nos. Pero awe nos a hañ'é. Subsequently, despite the government's final request in the letter of June 3rd, esaki no tabata un request, esaki tabata un story, to Eva to provide proof of funds. In our laws, den nos lei, niun hende no tin maki duna gobièrnu a niun hende proof of funds di bo account. Esei ta bribery. Si bo mustra gobièrnu proof of funds òf bo duna gobièrnu proof of funds, e kos ta yama bribery. Nos no por hasié bou di lei merikano, nos no por hasié. Anto e no ta para den nos lei. So, einan nan gaña paso nunka nan a pidi nos ei. Despues nan a drenta nan a bisa, Nos no por sigui ku e aplikashon. I ora ei minister, bo mester a bisa ku bou di sekshon lei tal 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 tal, nos no por grant bo e permit. Pero ke minister a bisa? El a bisa, unless, pero, pero, unless, bo duna nos un irrevocable, unconditional letter of credit and bank guarantee. I've been in the venture capital business pa 5 aña.